Hello family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase, aro bi Mister Joseph Lado laga channel te sob manu ke welcome kuri ase. Aro aji tu ekdam khushi laga khobor ani ase de. Etu Baba Imdo laga bacha ase, ekta tu loi ahibole para nai, kintu Baba Imdo bimar thaka para ini last wala tu Baba Imdo ke sai ase. To etia etu duijun, etu first wala ase, etu last second ase, last wala tu ahibole para nai de koi kena sob logo etu janai di ase. To tai duijun bi study kuri thaki, aro tai duijun thaka para hi Baba aro etu last wala bishi bhal ke thaki, kintu bhat sat tu etu tai duijun para bi banai kena khilai thaki. Etu duijun thaka nai koile Baba Imdo tu bhuk para hi muri jabo. Hoile bi etu duijun thaka para bhat sat thik thak right time te khilai thaki koi kena etu bi janai di ase. Aro ekta kotha nakoa age te moi ekta Bible verse puribo. Proverbs chapter 19 verse 17 te enika koi kena ase, "Giving help to the poor is like loaning money to the Lord. He will pay you back for your kindness," koi kena ase. Isor para koa to, Isor laga kotha te koa to, gun para na, manu ke, dukh manu ke modot kuri ase, tai tu Isor ke dhar dia nishina ase koi, aro apni bhal kam kura tu Isor para wapas ek din nahole ek din tu apni laga jiwan opor te bless kuri dibo koi ase de. To yate moi kobole mon thaka tu, yate bishi thanks janai dibole mon thaka tu, itu Kukai Lanu, tai tu Mokokchung te thaki ase koi. Kukai Lanu tu, to tai pra, tai laga face tu najane, ekbar bi dikhi ase nai, hoile bi enika moi laga Insta te moi jun chat kuri kena, tai poisa pathai dise. "E, Baba Imdo laga bacha tinta ke etu poisa pohonchai dibi de, tai duijun, tai tinjun pra ki khabole mon ase, kini kena khai dibi de," koi kena poisa pohonchai di kena ase. To etia poisa etu tu Baba Imdo laga bacha khan ke hand over kuri dibole ase. To etu Kukai Lanu, tai to Ao manu ase, tai Mokokchung te thaki. Etu pra Kukai apni bi sai ase koile, apni ke bi bishi thanks de moi laga side pra. Enika dukh manu ke help kuribole etia bhabana aha to, etu bi Isor laga kam, Isor pra hi apni logo na ekta bishi ichha thaki kena kam kuri dibole enika Isor pra bless kuri dia laga opor te apni enika dukh manu khan ke modot kura tu apni laga family opor te blessing ashish dangor ahi dibi. To yate moi Baba Imdo laga bacha, tai duijun pra bi eni apni ke bishi thanks janai dibole mon ase koi, na dikhile bi na. Kukai Lanu bishi thanks de ye. Thank you so much, Kukai Lanu. To etu Kukai Lanu, tai duijun pra bi bishi kobole mon hole bi, bacha khan he ase, kotha kobole eman najane, etu pra apni ke moi laga side pra ekta kobole mon thaka to, apni enika bhal kam kura, aro tai khan la jiwan opor te poisa pabole to bishi tan ase. Rasta tu ekdam na free nai. Hoile bi enika apni free offer kuri kena apni mission kam kura de. Moi laga side pra kobole mon thaka tu, Isor pra hi apni laga family opor te dangor ashish tu rakhi dibi. Moi age te koa nishina Proverbs chapter 19 verse 17 te koa tu, Isor ke apni kun dukh manu ke modot kura ase, Isor ke dhar dia nishina ase koi. Etu pra, etu tu apni laga family opor te Isor pra ahi dibi de koi kena etu janai di ase. To thank you so much everyone. Etia poisa tai duijun ke di ase. So.